Ba, mo bwtang gra se. Tani tong khale. Ani le. Iko ang thwi tlang kha ble, abo ni sabai ma salai sini ta. Duk thang kha ble abo. Kai de mano. Bachai se mani. Gari to lokamaya phlai. Ambulance rok bai. Rang mala. Oyo kotor bai khe tina. Madam. CT scan rok khaikha. CT scan rok khaikha mano. CT scan khaikha ble. Kala kagos jak khaikha. CT scan khaikha, ang khaikha do madam, o MRI khaikha. Kakha tak to. 2 mas se kana nai tongkha tei Bangla mas se. Mairok chamya na. Chamya bai. Hwnkhe su twi. Rajdon Para o sokpaikha, Rajadon Para, Diu Reserve Forest, Koromsora da kwlai tongo. Koromsora. Koromsora. Hwnkhe o jaga chini takhuk Roti Mohan Tripura, bini sajwk Mollo Rani Tripura, siniya nukya kaisa ruk bemar bini abo bohok torsaui goto 7-8 mas romwi bo bisnao belai kheno uanama singcha tamo ruk bo wngkha saimanya, chwng bono tini visit khai phaikha. Hwnkhe belai kheno uanama singcha chwng nijibo uanakha bono nugwi khap khairokma singcha wngsukha. Ekdom ramwi yathek yak chungwi chungwi wngjak bini. Hwnkhe chini takhuk Rotino ang obono advice khaikha. Ang doctor ni number twlangkha Mono hospital ni. Bini number o ang phone khainai bono, bini oro kaisa ambulance rohornani wngthung. Ba rohornani bagwi ang request khainai. Hwnkhe mo cheraino Mollo Rani Tripura no chwng bahai khe hamrwi man, abo chwng chaitok lainai. Chwng on behalf of party IPFT wngwi. Hambai. Bwsajwk nogo je tongnai, je rugi wngmani, bwswk mas rok wngkha je rugi wngmani? Ani obo to ang to lekha bo kwrwi, pora bo kwrwi ba, mane Bangla mas sasinai, Pus mas ni jora kalaimani, Pus mas 2 tarik ni jora bohok sajago bini. Obo hai khe ang je doctor o tilangkha, kopres boido romkha, o je phola kathar manai toislung de bo tilangkha, oro phola kathar manai khe nogen ma nogen phainjo toislungni. Oro bo tilangkha, Khulai hospital tukha. Obo hai khe naimang naimang kopres boido bo naikha, naimang naimang tabok ani khe budi thagwi tongkha. Obo je naiphuruk le bini sori rok bahai khe sori to agi to bini sori pura kaham, ani sale kusu kotor se. Hwnkhe tabuk o je o situation o ramwi thang, ramwi thangkha, chaibo maya. Hwnkhe tabuk je doctor ni bisingtwi je nwng o je kunu jaga de tinangkha? Ang to tilangkha. Doctor o nai de naijak kha? Naijak jak, Mono hospital naijak kha, oro bo horsa hornwi thuka. Hwnkhe borok hamnai hinwi suti rio, suti rio phaio. Hwnkhe Khulai tilangkha, Khulai ni bo nogo tilang sidi hinwi sago borok. Kopres boido se romdi hwnkhe kopres boido romkha. Romte romte tabo bikara khasukha, khoksa phano rang kwrwi kha tagani nok bo kusui. O bai ang saitai tongmani. Bagan kisa misa khaio, o bagan puisa bo kwrwi kha, kunu kwrwi kha tabok. Obo aswk jora. Aswk hwnkhe je bin tabuk je nwng khe tamoni bagwi je obo je nini je bwsajwkno je hamriwi twisanani bagwi tamo kok kwcharna muchung jotoni luku? Ang khai amni songno je jotono kasarmani khe ano kisa sai sai jo nangkhupjadi hinwi kasarmani ta. Ani bwsani bagwi.